Ya, aku cek. Aku sih kan. Apa mana? Di sini sama aku tengok sini. Hei. Hei. Nanggung di angin kok aku sini bukan nanggung. Iya. Nanggung. Bukan ini suka untuk sekolah. Sekolahnya orang ngantuk. Terus biasa. Biasa bukan ini HP-an ya. Minggu kok itu ngarep barang minggu kok. Jeruk banget bener. Misalnya ketemu kita banget itu deh. Kamu banget sih. Tetap manis. Astagfirullah. Sedikit sih. Nah kan orang sakit terus dulu deh, gitu kan? Loh, kok lara apa gitu ketika piano? Oh rasi, makanya yang lagi ngomong nih lara kalau orang kan gitu. Apa abang nih? Lagi matiin panas kok. Omongan lo gendong. Tapi gawat temen HP ini. Karena orang nakal ini kan, anak-anak gini ya, jadi katanya tahu. Mending orang di gigal di anak geruduk. Untung anak ini nih para jam jadi lokal mereka. Kok beruk luka kok pintu orang ini kurang jam gitu. Tapi malah bisa juga. Oh dipijeti tangannya tok bewis kaya ngene gak dipijeti kabeh malah ora sida tangane sing ora pijet aku iki mending siki pijet tangan ini ke tangannya kayak Mbiyen iki konto lah sing jeluk-jeluk dewek kerep konto ya iya ora asalnya aku jual lara kowe lara berkes karena waktu kowe kan gitu rasanya tetapi cara minum sih orang Purwakarta tetap anak terus tambah lah iya tapi maksudnya lebih ada gini malah seimbang jadi ikon apa dia kemarin ikut apa kamu di sekolahan suruh ikut apa kondom para seimbang tinggi sama anunya suruh ikut pencak silat apa suruh apa iya tapi jane kan ada orang-orang bakaran hadir bakaran hadir kalau curi ngajukan aku iya padahal menjadinya gelut saya itu sih kadang kan khawatir nanti nada keras bukan engkau belikan bayu kalau orang bisa anteng di bocah aktif tambah-tambah ada kayak gue di jarum apa pagi gelem lah apa pagi pagi repot anu kayak gini angel kontrol emosi ya deh ya angel gelem karo batinnya tapi nggak mau orang deh banting bencana dari gelap orang kampung itu pakai iya iya kamu orang kampung melas
sing mulih kae Bu Eling. Ya balik sih yo. Terusan kae, heeh, Zaman Suria. SMP ini lo, ya Allah, semene kayak. Bu Suria iki nemu. Ellen ini SMP bareng lo ini kan? Iya. Wah ramene berkait sing ngene. Oh, kayak maget biar bocah rame. Kalau di Rempong ini ngundang Bu Muti aneh, di Rempong deh ngundangnya. Jadi kan kalau gue, kenapa sih nggak kalau baik banget? Aku jalan di Wes sing kabeh sampe ngomong. Bu Muti. Oh, sing kabeh. Buat ya buat terus ngomong. Nyari sebenarnya tanda-tanda gini. Ngapain? Udah bilangnya pas kosong. Berarti Pas banget anu nyelani. oh nyala. Nyelani Berarti wis kan kue siki banget asalnya mau keceket nih yang kue siki banget untuk jadinya misalkan mau tekan kita nggak di situ kan komentar istilah yang kue ini kan urung misalnya di situ kan orang penak siki banget tapi hotel yuk kok sekolahan nangis nangis sih kayak. Ya sekolahnya tak tahan nih. nanti sih nggak ini lah urung yang terus naik kayaknya udah ngerti anak wajone aman tapi di situ isi momen ya lihat di situ kan langsung kamu tak oke iya dalam materi sini saya mau rumah kami anak lah jadi memang sayangnya orang kakak kan kabeh di sini sebugar nih jadi daripada modal sih dari sini kalau reguler kan Iya. gareng jadi gareng tutup Kalau hai. jadi kalau iya Mau kembali karena nih itu kerja. kan dia juga apa misalnya pas di sekolah sama orang sih ngomong sih nanti aku masih ngaruh positifan itu bisa sebenarnya nggak makan deh astomnya tuh Aji Kongko. Nah, itu nih. Angel. Pengen mau kebuang. nah kayaknya nggak mau lagi sih tembus lucu celana posisinya juga kan penak Gedang mulu. iya tapi kita kan komis biasa sekolahnya mana itu kan biasa kegiatan kalau kurang bidok ke angel mau cerita apa dan terus gulung nggak Jenengan WA kae kan. Sing seragam sekolah makanya yang takaman gimana ngapa? Gulung ya Allah gulung. Ping pindho sing ketes-ketes yo. iya terus pakai naik dulu nanti abang kan ya kan kalau isi sana kan deh Enak ya. iya kan tambah di desa kan nah itu best iya makanya Kok saingan kali gue ya? merah itu Lo kasih ke zebra kan. Jadi karena bina warnanya apa? Bila kan Kalau ireng kan kata deh. Keton jadi sampah kayak itu orang keton. Bisa ireng dua tekan jero-jero. jari-jarinya putih orang Kayaknya awak. Karena enggak itu kalau orang rata tua tuh sih. kuat ngolah filngin orang tua tahan banting Tangan banting tuh yuk harus dirapin dulu. wih bilang tadi tampak di bagus merah Jadi saya kerasa nggak bang? Jadi saya kerasa. masih terasa yang ketiga juga Orang sini dia. masih terasa dia Tak mati ya. cara minyak surat gue sih surat di itu udah satu orang yang dia mulai panggil apa mandor doang gitu Tapi jadi sih stop kerasa. cuman kan ini seorang kain bong dong intinya kan nggak mempengaruhi si orang-orang bong Orang.
Iya, misalnya di nek takon sing ora bener ya aja. Mereka kayak emosi toh kalau. Ya ya kowe di kowe makanya yang ini ngomong sih ya tak kok urung tayang dengan emosi itu. Maksudnya kowe cek geni. Bukan merugikan diri sendiri, bukan orang sadar blok-blok mari wong ngerti-ngerti diborgol. Sing penting kowe tok jane. Kadang medine kayak ngono iki. Kowe tok Kalau orang-orang sadar setengah sadar kayak gue maksudnya marah-marah kampung di parani rumah maring wong tua-tuanya gitu. lah iya. Ngerti apa-apa orang. Sing kuwatir nyong bukan kaya ngono. Nyong adoh ngono lho. Kan ora bisa kontrol. Lah mau ini kan gurune ya cerita ini itu akeh karo nyong. Terus sih kalian sudah tahu kan? Lah ya ini nada gimana ya Bu? Astagfirullahaladzim nada kenapa? Apa harus disambar ke rumah mbahnya atau gimana? Atau masih ada? Lah ibu yang nahan, jangan dulunya ngomong kayak soalnya lagi kan sebenarnya ngakong sakit atau apa ya? Kalau Iya, kita tambah video kurang, mau tambah sakit. Wih, mateng banget. saya orang Nih. Tapi dikerok kuat nduk nduk. Ya biasa. Oh, dikerok biasa. Kami juga. Masa. Harap gitu. Ngomong gitu. Dalamnya kan kapan ini kan masuk kali di apa deh. Dulu yang harap bicara duit ternyata yang lain-lain. Untuk kumani kayak gitu, jangan nyong ini diwai susternya, ini sing kayak duit disunduk kayu. masih Nang kalau tapi caranya tipis. kue mbok paketan karo sedotan mbok mbak lah. Iki? Heeh. Oh, masih. Lho kemudian ada buku dia tuh duit kayak yen Empuk. paketan karo sedotan perasaan kayak gue lho. Kalau kau pikir, Heeh. iki nyong biyen ora udu di paketan kue, ning paketane ireng kerokane beda dadi kanggo kue. Iki aku sendiri. Abang gede corona ya? Banyak ngerok itu lah orang-orang. Lah wong iki mau mandan enak iki dikerok sisan. Main orang itu. Dan rata. Nyong pada heran lho mbak, maksudnya naik watuk ki loro-lorone apa langsung pada disesek ngono mbak. Tapi posisi kamu mbak herbal kan lo pedang Saya apa? maksudnya kayak dulu cai-cai. Itu wedhus ya apa? Ya udu, maksudnya anak saya udah mudeng, nggak sampai enak apa serai ya kue kan bahan-bahan bumbu masak, itu maksudnya godongan pemak kayak gitu, mbak yang murah. Bukan. Gitu. Nah, sih semudeng kamu kan lebih gampang sekarang diajak ngobrol, terus gitu kan, terus gitu. Terus mending, namanya terus mending. Atau maksudnya tapi kan sekali rasa juga orang malas sih deh. Banget. Tapi surah senang gua harus apa ini sekolah lah. Kalau aku Sing rumahku kita aku kan apa-apa tak sahuri, tapi kalau ngapain malas. Ya. Bisa berapa begini? Wih, belum bisa pakai langsung. Untuk hari lancar aku. Belum ya, mantan kan? Hmm. Iya. Saluran itu kan gue napas kan tiga. Kene dia makanya kenapa ini tak kenal? Kenapa tidak sekedar hanya aku praktek ngomong ke wong karena aku nih juga kalau bahasan deh. Jadi kan sesek lagi sesek banget sih di mek marah-marah dulu nih yo ngene.
Oh, tadi ya, kayak ikut yang itu lah masih langsung plong. Alhamdulillah sih mau ditopang. Tapi nganti dokter apa? Loh, disedot begini. Ini sedot cairan. Waktu sudah kayak, sudah kayak ngapa-ngapa, boleh tak lagi nih kalau rumah sakit. Saya pakai apa ya? Terus mantan anak beda, Iya. bagaimana teman kisah, kayak gimana? Sendiri. Tapi sampai sini ya senangnya kayaknya ini mana tahu itu. Loh, nanti Tina ini bisa ngikut ibu. Wis tau tok ganti telon lang berarti tiba. Pada berulur, pada apa? Aku ngerti, cucuk. Kayaknya kalau dapat gaji juga. Apa kan tok kalau kulit. Oh, kayak bocah kulit kepanas. Tapi ada sedikit saya. Bisa Sikit saya ini kan. kulit yang Dengan kayu putih. Biasa banget. Karena buruk ini. Loh, kulit tak kepanasan bener kulitnya. Tapi saya. Saya ini gue, kan ini kelamaan, Mbok.